Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District Hospital li oxygen plant semkasang ot haophokli kida leidalei. Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Scheme khamili Ukhrul shongwui school bingna shikachin garila zangmi khavai Ukhrul District Passenger Service Association na Social Welfare Minister li ngakao haira. Govindas Konthoujam Manipur Legislative Assembly wui eina shok haira. Leikhayang ngathor. Ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul District Hospital li oxygen plant semkasang ot haophok ukida leidalei. Darkar sāshun kahaiya oxygen plant kasemli zangki kaji akap akai otyurbing District Hospital Ukhrulli achonthang khuikāser haira da hānga. Oxygen plant semki kaji apam chila Khaying kachāngwui tarik 18 thang mathālāk eina yangsang kahaina da IFP wui paoli samphanga. Hāngda khalei oxygen plant chi 15 Finance Commission wui azingli state wui ADC tharukli khami kasāna. District wui Deputy Commissioner Joseph Pauline, Ukhrul Medical Superintendent, ADC Ukhrul wui CEO, Chingaiwui SDO kala kasem chili ngasan khavai Guwahati wui mi zangda Khaying kachāngwui tarik 29 thang chālāk eina semkhavai vāyangsangmi kahaina da pao china hānga. Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Scheme khamili Ukhrul shongwui school bingna shikachin garila zangmi khavai Ukhrul District Passenger Service Association na Social Welfare Minister li ngakao haira. Directorate of Transport na scheme chiwui eligibility chitheimi haikasā chi school van mang zangda leihaokada Ukhrul vak school wui vang shikachin garila scheme tamkhui khavai mayāmilu da kapo kasāna. Chieina ngasoda curfew lung hili ngathāung ngathāvā mathāda masākapaiwui vang gari kathaonaobingwui documents ngashai khuiran, mangashai khuirar thuda tarik 27 alungli misanglu da atam retmi kahai chi kaseisangmi khavaila Ukhrul District Passengers Service Association, HAWA na aya pohaira. Govindas Konthoujam Manipur Legislative Assembly wui eina shok haira. Manipur Pradesh Congress Committee wui President ngapham eina resign sāda masangrang kaji Govindas Konthoujam na resignation letter aya ngashun Assembly Secretary li mikasangna. Konthoujam shokhaokada ara 26 Bishnupur Assembly Constituency pam hāngdalei. Manipur Assembly eina resign kasāmang maningla Govindas hi Indian National Congress wui primary member la masāluimara da shok haira. The Hindu wui source na kahāng thākha Congress MLA kateila masangla Konthoujamli shurkida leidalei. Assam, Mizoram thari maramli Home Ministry na high level meeting khuikā haira. Union Home Secretary na thānda Assam eina Mizoram wui senior officials kala police chief bing zangda kakazipna. Union Home Ministers Amit Shah na chizakhami athishurda Assam wui police apam chiwui eina meter 100 tāda pamdalei. Kha Mizoram police na apam chiwui eina police forces makhuishokmara da leidalei da hānga. Aruirui apam chili CRPF na mayonmida khaleina. Laa khavak Congress wui mibing khon kazār shok kahai apam chili vāyangsang khavai kasāli aya Assam police na khamhaida mavāzangpaithuwa. NH2 shongfa haksang khavai kasāwui ngalei kakhuili sāza kahai ramnaobingwui maramli ngasan khavai achonthang Kangpokpili kazip khuikakā tuitak mathāda matārar thura. Kazip chi sorkarwui officials bing, Revenue Commissioner kala senior police official bing, ADGP L Gailunan zangda pamngarum kahaina. Works Commissioner Gle Khongsai, ADGP Angam Kamei, DIG Range 4, SP Kangpokpi, AHLAVCCA wui kathāna Kangpokpi District Joint Chiefs Coordinating Committee on Land Matters, TSA Sadar Hills kala All Manipur Gorkha Students Union, Kalapahar Unit la kazip chili vāzanga. NH2 hakkasangwui maram hi mathāda matharsangranglaga eina tangda, ngalei chi unsurveyed land na da matāranglakha eina tangda hiwui maramli kazip mapammara da tāhai kasāna. Kha sorkarna mathāda tharsangmi khavai khikha khuirālapai da shitkasang leida kazip chili vākhangarumna. Kha khikha khangachei maleila kupsangluihaira da AHLAVCCA wui Assistant Spokesperson Thanglen Kipgen na hānga. Sāzi kahai ramnaobing china kapoli sorkarna makhamayā maleimana da kazip chili sorkarna hānga kaji hi Kipgenna hānga. Chithākha yaruina kapo chi sorkarna otsak eina khamayā chitheimilu kaji hi Asian Highway Land Affected Village Chairman Chiefs Association Taphao Kuki Gamgiphaina ngakao haira. Chieina ngasoda ngalei khalei apam chi unsurveyed land na da matāranglakha eina tangda sorkarli ngasan khangarum kazipli sharuk makhuimara da AHLAVCCA na phongshok haira. Manipurwui Rongmei Naga, Inpui Naga kala Zemi Nagawui long kathumbing hina Kukiwui longnaobingli Kaubru kaphung aren kala achālakha eina panrā kahai Chatyurwui ngalei khangapai hi tangkhavai hānghaira. Hāngda khalei Rongmei, Inpui, Zemiwui long kathum china ngarumda mikashok athishurda athumna Kaubru kaphungvak kashok kazang mathālāk eina yangrā kahaina. Matailāk eina State Arts and Culture Department na Lai Pukhri eina chiwui ringanaibing Lord Kaubruwui kadhar apam akha sāda mayonvā khavai shokkhami eina haophokda ningkachāng eina yangrāda khaleina da hānga. Lord Kaubru da hāngda khalei hi achālakha eina Meitei, Rongmei, Liangmai, Inpui, Thangal kala Zemibingna athumwui Vare sāda khorumrā kahaina da hānga. Zingkum thingkha shāshini langkahai Makui Longdiwui khu eina miyur khangayao thotchanli yangakha Inpui, Zemi eina Rongmei Chatyurbing hi Liangmai tribe li nganaimeikap kaji kin miyur ngasāda Chatyurbing chi okthuirumda thotchan thari kala ngashanla ngaraichā ngaroka da statement chili hāngsanga. Rāpanda masāngrang kajibingna achālakha eina panrā kahai mibingwui ngaleiwui leivāna da rākhangapai hiya ningai khama otna. Mida khaleili maningshila ngalei athumwuina da sākhui khavai thotchanwui khararchan kapikta semkhuikida kasāna da long kathum china makhamayā phongshoka. Chatyur ngatateida chingri eina okthuirumsa. Chithāda sāda Kukiwui longbing china Kukiwui makhaning Kaubru kaphung aren eina ngalei mangapailuilu kaji hi Inpui, Zemi kala Rongmeiwui longbing china saklāk eina povā haira. Manipurwui curfew aya eina haophokda rākhara Marang kachāngwui tarik 3 eina tangda kaseisangda yarui ngathāung ngathāvā chekachin masuitāla leidalei. Curfew zimiksho shini thang kasei kasang hilila thangthangwui manothā kapai won ngarut mayarā kasābing honkam eina vāpapamdalei. Hanthotap kashak kazā shimshimli khuivā khami service la zatpaidalei. Insurance office kala bank shokkhangasak thāda shopapamdalei. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li mi 23 COVID positive samphangui haira. Ayawui mashing hi rākahai haptabingli yangakha hengsāda chungsang haira. Town Hall Screening Center li mi 40 test kasāli 14 positive samphanga. District Hospital li positive kathum, Ngashantang contact tracing mi tharukwuili positive mati, Hamleikhong contact tracing li positive akha, kala Litanli positive akha da samkaphangna. Contact tracing Greenland li mi kathum, Phungreitangli akha da test kasāli positive mazangsāmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 23 chi zangda shāchiko apā kathum kashung haira. Arishang kala COVID care center li ngahā kasā mi shinili aya discharge sāda aruirui district li COVID kazāda khalei mi 86 leidalei da DSO report na chitheimiya. Kamjong COVID care center li ngahā kasā mi khanili aya discharge sāda aruirui Kamjong headquarter li COVID kakazā mi 13 leidalei. Athum saikora COVID care center li isolation sādaleiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur ngaleili ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 2,13,013 kashung haira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 1003 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 264 hina chungmeikapta samkaphang sāya. Kala Imphal East li 221, Churachandpur li 90, Bishnupur li 176, Thoubal li 48 hina positive kachungli zangdalei. Achonthang tarik 27 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi 12 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1510 kahaira. Kala aruirui mi 7,765na COVID kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Ukhrul District Hospital li oxygen plant semkasang ot haophokluikida leidalei. Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Scheme khamili Ukhrul shongwui school bingna shikachin garila zangmi khavai Ukhrul District Passengers Service Association na Social Welfare Minister li ngakao haira. Govindas Konthoujam Manipur Legislative Assembly wui eina shok haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda ithum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāseranu.